Duarbagori constituency APHLC ameiphu ahin pen Karbi Anglong apherangke aphan varsai pinangji pu kehang. Pherangke Jirsong Terang ahin pen hem me kecho pen kesung kephovek Roswell Hanse ahemtun aphan kerap kapajirda. Greater Dongkamukam Youth atum pen tarpangthek ketar asai kedeng. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta arju-ik tha. Duarbagori APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti pen Karbi Anglong Autonomous Council atum, Karbi Anglong a news channel atum aphan lapen Karbi Anglong apherangke atum aphan varsai mate kerap pivek nangji pu pherangke amei along pen kachiningri pon abirta nangle. Pherangke atum kachepadukpik ajoksi pini Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi atum keduk kesung ning karong ning ke-oi me heno lapen CM, CEM, EM lapen akaprek kaprek asong atum kopisi klembom ma lake kaike pherangke atum kacheroktok ajoksi kaike rat ahongjai along vanpilo. Tangte pini arni Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pherangke atum aphan pini arni anta rapre. Lapen Karbi Anglong kethe keding atum seta pherangke atum aphan varsai pinangji pu pini arni anta akaprek kaprek asong atum seta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan thanpipe. Pherangke atum le avete rat keduk kesung lapen ning karong abirta rat ahongjai along kevan abang avedetpo. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum do-an seta cherap chetodunvek nangji pusi Duarbagori APHLC asong atum mate APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti ahin pen Karbi Anglong arat aphan kachiningri pado. Je Karbi Anglong along media atum aphan nelitum isi kangjinso dun ta do, lapen ke katherak dun ta do, kelang dun pen. Kopi pon ma lo pute Karbi Anglong along pen non West Karbi Anglong, East Karbi Anglong along pangvur pet ke bang suri hini thom bak ta do. Setame dak council pen pini arni anta la media keklem atum aphan isi bak ta avarsai kipi pon ave. Lasi nelitum APHLC pen kejongdunji abang ke lalo, pini abang ke media atum ke fourth pillar pusi pu ponlo. Setame la media atum aphan council pen pini anta cheroktok pen latum aphan kanghon kangjinso pen kerap kepajir pon pu neli thekdun longle. Seta pini media pen ajoine si penang an Karbi Anglong along keduk kesung pen setame penang an arat atum ke joklo, kesung pen setame jokvanlo. Tebon setame council asor pini seta pini arni anta je Karbi Anglong a-media atum aphan do-an a-media a-channel atum aphan setame ba a-club atum aphan setame kipi kepajir ba kelang pon pu neli thekdun longle. Nelitum Duarbagori APHLC ahin pen kethekdun long ateng pute, konane meeting lo pute media atum dunji huda. Setame la media atum aphan ke Karbi Anglong media atum aphan ke aman honman ave. Kecho longne, kejun longne, lang tong ke-en ne, an tong kangchir ne setame je arleng kethe atum, CM, EM, MP, MLA atum lang ponpe. Kopi apotlo, hala Guwahati pen kevang, ba Jorhat pen nangdun, ha konane ne Assam pen nangdun a-media atum aphan ke aman pipipe. Halatum aphan aman piri pu neli pupe, aman pitame. Setame halatum aphan ko-an ma kelang, ko-an ma nanglitum tangka maha kerap laso atengsi Karbi Anglong media atum aphan setame kerap pajir nangji, pinangji pusi nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC hoi pen council asor aphan choningri dungtung. Chepaduk arni arve kesarsi pen setame Karbi Anglong along keklembom Karbi hian, ili Karbi hian apherangke atum si chepaduk bomlang pini arni anta. Inglong arlok thepai thereng setame, ajo phirlo setame, ili Karbi atum a-media chepadukpik. Setame hala konane Jorhat pen kevang tangho, Guwahati pen kevang tangho pu a-media atum aphansi konane a-meeting thepi longlo pute halatum aphansi important pirong titi. Non kedamtang Taralangso festival along setame kisuman media atum ke an kecholongle lang kya ita do. Kopi pusi council asor media atum aphan isi bak avarsai kemesen pipon thekthedetlo. Pini arni ta media atum aphan je isi bak office mesen ta kimpi thekthela. A constituency tin alongsi je media atum aphan office isi isi bipi nangji. Nelitum ke APHLC hoi pen kipudunji ateng abang pute, isi permanent solution enpon nangji Karbi Anglong media atum aphan anke. Neli halaso media, halaso media pu jongdamde. Karbi Anglong along media do-an aphan, aklembang do-an aphan, aphrang kedo-an aphan. Non abang ke hala Diphu along sitame office mesen mesen ave. Media channel atum sitame halatum chepaduk bomlo, pini arni ta nangklem bomlo. Sitame council asor pensi, ba kopine MLA pensi kerap, ba MP pensi kerap, puta thangta thekdun longlelang, lasi chijinso meme. Samelangso Police Station kaparlo Langlokso Inghan Aphule Sarthe Tokbi arong amekar Roswell Hanse ahem me kechopedet ajok hemtun isi keduk thektik apor ahut pherangke Jirsong Terang pen kerap kapajirdam abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Kedamtang Jangmi niphai 10 arni Roswell Hanse ahem adung inglong meran kecho pen ahem an menmen kachoteran ahut me kapamepdunji aphan bor-ilo. Sitame me kecho akar kethe parpik ajok Roswell Hanse ahem angton pen me chopilaplo. Non alanglitum asomar atum pen kedo adim kave lapen kecho ason kave ajok kesung thektik apor ahut ning keme abangphu abangphi atum aphan kerap chohangpon. Lasonsi Samelangso pherangke Jirsong Terang pen pini adim along an paledamsi kerap pajirpon abirta repdunlo. Greater Dongkamukam Youth atum pen pini Tarpang thek ketar asai kedengpon abirta pherangke pen birta nangpale. Greater Dongkamukam Youth ameiphu Jirsong Teron lapen ari sangho atum pen paterpi ponsi Nijang Karbi Anglong adui ahoi along an Tarpang thek ketar asai dengpon. Alanglitum pen kapachinidun non amat Tumpreng, Baithalangso, Langhemphi lapen Kheroni Forest Bazar adim along an tarponlo pusi pherangke atum aphan than pachinipon. Mane lake Dongkamukam Youth. Lake ta the mane lake mane isi border along mane itum Karbi Anglong welcome gate le. Mane isi border gate song lake. Mane bang itum Karbi Anglong nangli te mane tu kedo ta rang kedamtang ta bang ta lo mane sita me theklong lake ason iwan kai iwan sita me theklong lake ason sita bang itum tolong lake. Nangtum puna nangtum ketartang ma? Nelitum ketartang ke, kedamtang ke Hojai la Tumpreng, ketarlo lake Baithalangso, lapen tumi, ketor ta Hamren border na, pini kedang Silumi lo, Charili lo. Mane ketarponji lang dolang ma? Ketarponji lang dolang mane nelitum belek ketari adim si pon kedo kedolang. Adim bang mane hok helang. Tarpang thek along nangtum kopi amohor lo bipon? Lake nelitum la West Karbi Anglong langmesen langmesen adim amen mane tokponlo. Kopi amohor lo, nana amohor lo? Lake nelitum ketarpang thek along mohor tarpang e Koka, lapen Amtereng, lapen Arting, langsung do ayap se. Kachesik pon lason lo, si jakong do pulote la Karbi Anglong nangma border area ta pon la di pasi di kachesik pon. Kosi nangli men? Neli men ke Hari Jagar Teron. Nangli Dongkamukam Youth along pi arpu si klembom? Neli Dongkamukam Youth along neli president lo. Longlid Hanso Kangton asai hem along Inglongpho Hanso kenam kelang chari atum pen pini adap apor malom pherangke amei kapadopon. Pherangke amei kapadopon nangkok athe lake Karbi Anglong Autonomous Council pen tipi chalan chipiponsi revenue long nangji. Lapen rat aphan klardak alamthe kethanponji aphan Joysing Kramsa lapen Jameson Teron atum pherangke amei aphan nangkoklo pusi pachinipon. Pining ilitum ladak Singhason bate Khonbamon bate Karbi Anglong angkang Hanso kenam pu along abang isi pen ati menai lo, lapen ke isi pen ke laso akam angsi klemlo, or Karbi Anglong arat ta pulotangte ilitum kachingthur asai tiki. Lasi ladak lapu helo je aphrangsi nelitum Hanso kenam kapangchengsi abang ke ilitum Singhason Agriculture EM Sir Amarsing Tisso lapen ke ilitum abaideo lo MP Nirola Phangchopi alanglitum lapen ke Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang sir alanglitum bang kethom kachepaduk ajoine si pini nelitum aphan laso approve nangpiklo. Laso approve kelong pen ke hanso kenam nangji pu aron dak kebipon ateng pen pulote nelitum aphan tarik 22 chiklo jon 12 lapen ningkan 2022 aningkan. Nelitum ke emethang pini pen pi chodunbomlo, choklemdunbomlo te ilitum Sir Amarsing Tisso Agriculture EM alangliphan amahang lang nangkok lapen nelitum alangli mahang pensi ilitum karjapdunlong lapen kangnidunlong ajoine lapen Tuliram, CEM Tuliram Ronghang sir alangliphan ajoine pensi ilitum pini laso Karbi Anglong arat la-an kachethanglo lapen ke laso hanso kenam aphanta production nangkepipo alanglitum aphan lapen ke Sangpi Nirola Phangchopi alanglitum bang kethom aphan nelitum Singhason arat mate la Karbi Anglong arat ahin pensi neli ahin pen alanglitum aphan suri suri kardom ta pilo lapen ke neli abatai batai ako chiningri thulo Sir Amarsing Tisso Agriculture EM lapen ke Sir Tuliram Ronghang nanglitum ajat pen sitame la hanso production ke-ongnei la area kibang asap sap JCB pen tovar teyar pi krui kruiji aphan neli ahin pen chiningri thulo lapen ke rat aphan ta aning pangsamji aphan neli alanglitum aphan chorolo klempo pusi lapen neli la-ansi nelitum pini laso ahanso kenam pen alam abang la-ansi nelitum alam ke ington. Inglong kedo arat atum kachotiki lahai ahormu ason namung an, dak pini ponlo lasi neli abang ke kepachini thuji abang ke nelitum aphan angsong pen nangpachinipiklo lapen alangli Kramsa Sangho abang pura klardak pini Singhason arat aphan, la klardak alamthe alangli thanlo. Lasi neli abang ke ako kachiningriji abang ke lalo, Singhason mate, ladak la or Singhason lo, la Thenbung punon, Jelenbung punon, la Mankro punon, lapu Singhason punon, Langbrek athoi la havar isi atum aphan la katiki, hanso lapen nempo tharmit ba lapen abehere, nane ke, hanjang melen tangho, nane ke hanjang tangho, lahai katiki atum aphan abang ke neli chiningrilo. Klem pame nangpo moning pen abang ke, pining ta kisuman atum chepaduk atum kisuman atum non tangka penang longri tilo ili Karbi atum ta. Nelitum abang ta dak kedo atum ta ning arongpikpiklo alangli Kramsa Sangho pen ta, kaita basi ingnek mon manlo. Mane people ma pulo tangte bang akhei le kecholong kali, itum Karbi akhei atum si kecholong. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Nanglitum han an kachetun chedangji aphan theng lapen tangka katuri lapuson do-ik ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha chepasung-ik nangnelo. Surya Sigdi Company pen kasonse pon Surya Wood Stove pu along thu, jongsi nanglitum ninghang pulote ilitum Karbi Anglong along Diphu rongsopi, Kareng bus stand, Bey Computer opposite of IS office, Lumding Road, Engjai Hotel along joike pen long-ikji. Aphrang ne la MDA ko abangke, arnisi 200 atheng, 200 koda Diphu along ke 100 pra thekthek ping sini non, non, non ping. La sek si, hini kethom nangkok. Sitame non ne la use lo pen ke 100 rupees atheng ta 2-3 days nang le. Lasi kadokave, akorte ingjir atum sitame la theklong pen lapen nangtum, ninghang pulo tangte la mesen chinilo pulo tangte nanghumri sitame. Labangso along thu lake theng hongni hongthom vet pen ta han an chotun chodang-ik un. Lasi prapjin pen humri dam-iknon Engjai Hotel along. Ansose kachini thu lethotji aphan 6000710866 a-number along humri-iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Arju-ik tha, arju-ik tha. Solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan isi birta keme do. Jasemet keduk kelak arat atum aphan lapen theng kadure parpik ahemtun kedo arat atum aphan. Surya Company pen kabonda pon gas ason thakthak thenghong ni hongthom vet pen han an bang 34 atum apharman tun-i un. Alongthu nanglitum ta ning kehang do pulote ilitum Assam angkang lapen Karbi Anglong along ta avarsai long-ikji. Lasi komatne abangphu abangphi atum ning kehang do pulo tangte prapjin pen avarsai cho-endun-ik hurtha. Bangso alongthu aputhak klardak pen kachiniji aphan 7002981808 anumber along humri-iknon. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Bokajan Police Station kaparlo NH 39 kacheleng atovarpi pini adap porphai sirkep ra minute 50 apor malom Amlajan along inut abangphi aphan truck kapetong ajok adim along amat apran kedam abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. NH 39 kacheleng atovarpi Amlajan along ihum sangkarthang atruck Dimapur anat pen kevang kapachot hektik ajok inut abangphi aphan kapetong long ajok adim along amat apran kedam. Truck anumber NL07A6241 lapen apran kedamji abangphi amen Dipali Biswas, arta ningkan 58, arong Amlajan pusi pangthekponlo. Tongsekot pen Bokajan Police atum birta longsi adim along an palidunsi aron ateng pen do-an cheparedengponlo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo.